Йәмле Агыйдел буена һыйынган Мәләвез районы Һабаш авылы Ергән авыл биләмәһенә карай. Һабашта 200-дән ашу йорт исәпләнә. Барыһы ла ошонда туып үткән, бер үк нәҫелгә караган гаиләләр күп. Һабаштар йәнтиягенә тоғры ҡалып, уның данын арттырып, ғорурланып, бер-берһен хөрмәт итеп, татыу тормош көтә. Бәхетемде бында таптым, бик шатмын, бәхетлемен, балаларҙы яратам. Беҙҙең ауыл бит инде бик ҡалаға яҡын, матур тәбиғәт урында урынлашҡан, эргәлә генә Агыйдел йылғаһы, урман да бар беҙҙә, тау да бар. Мин яман кешене бында әйтә алмаҫмын. Кеше бер-беренә ярҙам итә. Былай мен шуаш нәҫеленән. Әней, мәтейем ошо ауылға килгәндәр. Тороп ҡалғандар, ошатҡандар да, тороп ҡалғандар. Без шунда 6 бала тыуып дигәндә. Вот беҙҙең телебеҙ башҡорт теле. Мәләвез районы Һабаш авылының башҡарған эштәре аша бер нисә дәүерҙе үҙендә берләштергән көслө лә, намыҫлы ла шәхестәр бар. Хеҙмәте, тыуған ере хаҡына эшләнгән изгелеге уларҙың исемен мәңгеләштерә. Һабаш ауылы уҙаманы Рамаҙан Әхтәм улы Игебаев бөтә ғүмерен нефть тармағына бағышлаған. Аҡһаҡал ауылдың үткәнен өйрәнә, бөгөнгөһөн барлай. Һабаш ауылы Мин белүенсә 1507 йыл барлыҡҡа килә. Бында основном башҡорт халҡы була ул ваҡытта. Шөғөлләнеүләре менән зависит итә. Алар беренсе булып иген игәләр. Икенсенән мал тоталар. Булды ти шундай байлар. Малларының бер башы әле йортта ти. İkinci başına mınan 200 metre samahı Agıydildi. Şunda Huvsir'e aparanlar. Aslık vakitte, hukuş vakitinde ok bilen atışarlar. Tigiler ata ok bilen, mınan atalar ok bilen hukuş var indi. Savaş bul alıngan Rus'un havaş itime şuna ikilip sıkkan deyip ataylar şuna eğitip kaldırdılar. Туған ерінің қәдерен білгән, ихлас халык яшәй Һабашта. Атаба башҡортҡа хас малсылык, игенселек менән шөғөлләнеп, кинәнеп донъя көтә. Балаларын ысын хеҙмәт тәрбиәһендә үҫтерә. Бәхетемде бында таптым, бик шатмын, бәхетлемен, балаларҙы яратам. Беҙҙең ауыл бит инде бик ҡалаға яҡын, матур тәбиғәт урында урынлашҡан, эргәлә генә Агыйдел йылғаһы, урман да бар беҙҙә, тау да бар. Заманса бөтә шарттар булдырылған, ауылда йәшәйем тиһәң, шарттар да бар, йәштәр дә ҡала хәҙер. Уңайлы электән беҙҙең ата-бабаларыбыҙ малсылыҡ менән шөғөлләнгәндәр, күпләп мал тоталар инде. Колхоз беҙҙә бик үҫешкән, бай колхоз. Беҙҙә, Аллаға шөкөр, колхоз эшләй. Эшләйем тигән кешегә эш бар. Хужаларыбыҙ менән әйбәт. Мин үҙем менән шофер булып эшләйем. 35 йыл хеҙмәт юлым, хеҙмәт стажым. Хужалар бик шул бөтә заманса технологияларды ҡулланып, өйрәнеп, колхозды алға алып баралар. Башҡа ерҙәрҙә, райондарҙа колхоз бөтәле, беҙҙә колхоз гөрләп эшләп тора. Эшләйем тигән кешегә эш тә бар. Бөтә уңайлыҡтар булдырылған. Малсылыҡ ҡына түгел, кем нимә менән, умартасылыҡсылар беҙҙә күп, умартасылыҡ менән шөғөлләнеүселәр дә күп. Баҡсасылыҡ менән дә, магазинға барам тиһәң, ҡала яҡын, төҙөлөш материалдар, төҙөйөм тиһәң, яҡын ғына бит инде тиҙ генә китереп тә еткерәләр. Ҡала яҡын булғас, шуны уңайлы, үҙебеҙҙең продукция беҙҙең артып ҡала бит инде мал тотҡас. Һөт, ҡаймаҡ, эремсек, ҡорот, уларҙы беҙҙең хатта өйҙән килеп алып торалар, оҡшаталар, ҡаланан килеп алып торалар. Мына шулай инде уңайлы. Беҙ теге эш хаҡын ғына көтөп ятмайбыҙ. Үҙебеҙ дә тырышабыҙ инде. Бәләкәйҙән эш һөйһөннәр, эш яратһыннар.
Şöyle mi üstürgüm kile. Atay seyde hürmet etsinler. Her vakit. Atay seyde etkenin tınlahalar. Bir vaydalı olay yoğalmazlar da, şu dürüst yoldan bir vakit tayip olmazlar, netmezler deyip eğitim gibi. Men şunday dürüst yoldan her vakit orada üstürehim, etehim kile. Менің үдемдің балалар оқығандар Ишимбай гимназиясында, бик оқшаны башқұрт гимназиясы бітенде, түрлі ақлап өтештілер енді, тырыштық шулай. Үлкен қыды бұд ижади, биктігі низка көңілі, ол шиғырдар ядырға үйреніп кетті енді, оқытысы шундай дәрттендіріп тұрған оқытысы енді, Гүлнұр Шамиловна олимпиадаларға йөріп, төрле конкурстарға йөріп, шулай урыннар алып йөри торганнар. 2004 елда Күмертау қаласында һәйкәл куйырайным шигырьләр йыентыгы сыкты. Һәм шунда минең дә шигырым басылып сыктым. Һәм ул укытусыма тиеп аталам. Хезмәтегез емеше күренеп тормай, тик акалмай ул ердә югалып. Ил язмышын, илдең киләсәген һезгә халык биргән ышанып. Зур өметтәр менән килә һезгә ак күңелле кескәй сабыйлар. Морон тарта-тарта, мышнай-мышнай хәрефтәрҙе һездә таныйҙар. Икенсе улыбыз Захир, ул да унда укыны. Ул инде анда спорт яратты, төрле бию түңәрәге бик тә аңа бәләкәйдән бию ине, менә шул бию юлын әле дә ташламаны ул. Безнең иҗади гаилә, һәр береһе кемдер нәмәмәндер шөгыльләнә, кызыкһына. Мин үзем 9 яшьтән бирле бию белән шөгыльләнәм. Ишимбай гимназиясында 5 класска барганда биюгә йөри башланым һәм бүгенге көнгә тиклем бию белән шөгыльләнәм. Әлеге көндә мин Ишимбайда Бирхамутта халык ансамблендә бию йөрим, эшләйм шунда. Һәм Өфө дәүләт техник-авиационный университетында укыйм. Бәләкәй Искәндәр, ул әле авыл мәктәбендә 4 класста укый. Ул төрле нимә менән кызыксына, ул бөтен нимә кызык, бигрәк тә ул техниканы ярата, конструктор дияргә ярата инде ул. Атаһы менән, авызы менән машина эргәһеннән китмәй. Тормыш иптәшем Насир, ул да безнең авылда туып үскән, еңел булмаган эш хайланы бит инде, водитель. 35 ел булып китте уның хезмәт стажы, колхозда бит инде эш күп. Иртә ядан сыгып китәләр, кара көзгә тиклем эшләйдер. Вакыт сикләнмәгән көн һайын эштә, юлда, яй көннәре бигрәк бит инде. Без уның кайтуын көтеп утырмайбыз. Бөтә эште балалар менән эшләп куябыз. Юлда йөргәс авыр бит инде, еңел түгел эштә. Эше шуга ял итен дип торабыз. Ул кайтала инде эшкә тотына. Хуҗалыкта эш күп, шулай мал туар, яшелсә, ибесе яй булһа бит бисән сабырга кирәк. Тик тормайбыз авылда. Авыл кешеләре менә мин үзем сакыштырганым бар. Бүтән авыл менән аерыла. Үзенең эш һәйрлеге менән дип әйтәм. Кишелеклеге менән үзара менән аңлашу менән үзем менән шофер булып эшләгәс, төрле җирләрдә йөргә туры килде, сагыштырырга туры килде. Мин аның аермаһын нык күрәм һәр бер авылларның. Бүтән мөмкинлекләр бар. Мал тутам тәңгешегә, яшәйм тәңгешегә, Аллаһ эш бар. Mümkünçilikler var, tırıslık gerek, talapsanlık gerek uyduğuna. Балалар өчен дә бик файдалы. Нимә теләләр, шуны хайлап алалар. Калла укучылар да бар безнең мәктәптә беткән балалар. Ишимбай калаһына гимназияга йөриләр, укыйлар. Күпләр укынуында, әле инде әлеге вакытта йөргән мәктәбен хайланнар, чөнки анда бассейн төзеннәр, фок бар анда зур гына. Яңыса заманса бөтә түңәрәктәр эшләп килә. Бию түңәрәктәре, йыр түңәрәк, бөтә музыка буенча музыка мәктәбе бар анда. Балалар шунда белем алырга ынтылалар инде. Киләсәктәре үзенең балалар эш һип, эш яратып, үзләренең ата-әсәләре һәм ошо авылда яшәгә тырышып китсеннәр. Үз дөнья корып Аллаһ бирсә дип әйтәйек. Конечно, үзебезнең дә ярдәм кирәгендән дә безнең ярдәм белән туган җиребездә
төпләнеп, туган илгә ярарлык кешеләр булып үсеннәрне. Авылның киләсәге улар кулында. Авылыбызның киләсәген әлбиттә авыл менән бәйләйбез. Ситкә китмәһендәр ине. Безнең әле участоклар безнең авылда авыл кешеләренә бирелмәй. Күп кенә яшьтәр авылда калырга теләйдәр, участок бирелмәй. Менә шуны инде бик зур проблема. Безнең әйтеп тә карайбыз, күтәреп тә карайбыз шул проблеманы нисек килеп сыгыр. Әлбиттә теләйбез. Улар монда калһалар, безнең мәктәптә гөрләп эшләп торыр, мәктәптә балалар күп булыр ине. Бөтә уңайлыктар булдырылган бит инде безнең авылда. Әйдә искәндә тасурын әйтеп укып сыгар. Өйдә балалар калгандар уйлап утыра. Без күмәкләп циркка бардык. Монда клоунның сулышы бигрәк тә охшана. Эт бик акыллы хайван икән. Хуҗаһы нисә бармак күрһәтә, чапа шул ханды язылган таблицасын китерә. Бәләкәй генә авыл булһа ла, Хабашта социаль үҙәктәр гөрләп тора. Рәсилә Бикбулатова эшләгән башлангыс мәктәп Ергән урта мәктәбе филиалы. 2 укытучысы кескәйләргә төпле белем бирә. Салават, Ишембай калалар якын булгас, авыл халкына уңайлы. Балалар гимназияларда, төрле уку йортларында белем ала. Фермамда бик дур хәзер, бик дур. 100 баш ат бар. Башкорт халкы да аты булырга тиеш түгел ди. Ва 100 баш атлар бар иде бригадта. Фермадан шул яшьләр күп халык эшләй Салаватта. Мин яман кешене монда әйтә алмас инем. Кеше бер-беренә ярдәм итә. Но элекке гадәт юк. Элек менә ошо вакытларда мал хуялар. Физ агайларын ятырганлар. Туганларын ятырганлар. Хәзер ул бетте. Тырышкан кешегә һәр вакыт эштә була. Фирмага бар, эштә булалар, ниңә табалар? Потому что анда не җитешмәй һәр вакыт. Механизаторлар һәр вакыт җитешмәй кала. Туры җитешмәй кала. Ну, анда осталары бар, шундай осталары. Мин аптырап кайдым. Инде кулларына килмәгән эшләре юк. Менә трактордан инде уста йөртәләр шул хәтле. Мин шулар белән куанып бетә алмыйм моны. Салават исемендәге колхоз авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативының Хабаш бригадаһы районда бөтә күрһәткечләр буенча алдынгы урында. Ферманың 6 кураһында 1000гә якын һыер малы бар. Сөгелдер, көнбагыш, картоф батырлары ла мул уңыш белән һөендерә. Яңашаша эшләйбез, үзем колхозда управляющий булып эшләйм. Шулай ук безнең авылдан Салават колхозы исемендәге колхозда фермала 25 кеше эшләй, бригадта где-то 25 кеше эшләй битендә 50 кеше генә безнең колхоз эшендә эшләй бүгенге көндә. Авылыбыз бик матур. Куанам шул авылымда 20 ел староста булып эшләйм. 20 елдан артык управляющий булып эшләйм. Шулай 4нче тапкыр авыл совет депутатына избираться ителдем битендә. Колхоз ярдәм итә, үй төзергә. Шуңа авылда яшьләр киләләр, яйлап кына армиянан кайткас. Колхозда калалар, эш урыны бар, эшләргә эш бар. Авыл Ергән авыл советына караган Хабаш авылы Ямлы агыдыл буенда урнашкан. Бұл авылда безнең 300-200гә якын халык яшәй. Яшьләр монда торып кала, яшәргә, дөнья коралар. Уның өчен безнең монда Ергән филиалының мәктәбе бар, башлангыч мәктәбе, эргәһендәге ФАП һәм мәдәният йорты. Шулай ук монда магазиннарда урнаштырылган, юллар эшләнә һәм авыл үзенең көче менән төрле программаларда катнашып, мәсәлән, Аек авыл конкурсында 2013 елда катнаша, 2016 елда программа поддержки местных инициатив буенча балалар өчен яңа майданчылык урнаштыралар.
Һәм безнең мондагы халык ошо үзенең тауган yerендә калыр өчен җир алып, йортлар һала, шунда эшкә урнаша һәм гөрләп, шатланып яшәй. Хабаш авылына күрше Ишембай, Салават калаларынан кайтып йорт халыслар күп. Бұл төбәкте төрле милләт вәкилләре тәяк иткән. Шуны һәйнесле. Уларның һәр береһе урында яшәгән халыктың мәдәниятен, телен хөрмәт итә, иркен аралаша, киләсәген ашы авыл менән бәйләй. Мин шул Хабаш авылында туып үскәнмен инде. Шуңа, наверное, телебез башкортча әйбәт һөйләшәбез. Булай мин шуаш нәселеннән. Әни мәтәем ошо авылга килгәннәр, торып калганнар, ошатканнар да, торып калганнар. Без шунда 6 бала туып үстек инде. Вот безнең үз телебез башкорт теле. Иптәшем татар теленнән, балаларыбыз тоже башкортча да, татарча да һөйләшергә тырышабыз инде. Дәртле халык безнең авылда. Күңеллеләр, ярдәмсызлар. Ну, кәңәш сораһаң, кәңәш бирергә торалар. Яшьләр дә, олылар да. Мин алар белән бик эшләү рәхәт. Иптәшем белән 3 еллап уйлаштык инде. Иптәшем мин әйдә башлап бибәрәйек дип, аның нәселеннән олатаһы хатусы булган, үзләренең тоже сельпо, райпо элек булган. Шуны әйдә башлап бибәрәйек дип. 3 ел үткәс кенә мин әзер булдым. 3 елдан һуң уйлаштык та, шулай әйләп кына башлап бибәрдек инде. Мин үзем хатусы булып эшләйм. Эшләгән урынымда минең хуҗабикәм юл әйтә инде. Любы, һинем эшләп йөрисең, үзегезнең авылыгызда магазин бар, шуны асырга кирәк. Давай мин һиңа ярдәм итәм, өйрәтәм. Давай шул магазинда асып бибәр, шуннан да әйбәтрәк булмас һиңә диде. Вот шулай итеп, бер иптәшем белән кайтып әйттем дә, уйлаштык та инде. Магазинда алып, арендовать итеп, әлегә көнгә хәтлек эшләп ятабыз. Авылда тоже инде шулай ук бөтен товарларны доставка белән китерәләр. Кем нинди халык сораган әйберләрне алып кайтырга тырышам. Вот кәңәшләшеп, нинди товар кирәк икәнен һөйләшеп, бергәләшеп, шулай итеп тырыштырган булабыз инде. Уртанчы төпкел точкалар инде ул авылда, кем кайда нисек, шунда бөтен хәбәрләр, кемгә нинди ярдәм кирәк, кемгә нәмә кирәк, шундан сыгып тора инде. Үзенә күрә мәгълүмат үзәге. Авыл халкына күбрәк сыйфатлы товарлар алырга тырышабыз. Кызым иҗади юлда хайлана, улым эшкуар эштә хайларга уйлый. Минең яраткан шөгыльләнүем сәскәләр үстерү. Алар миңа бик яратам, охшый, мин алар белән һөйләшәм. Мин алар белән күңелле, үземнең шигырем белән тормышты матурларга тырышам. Яшьләр кулында авыл киләсәге. Яшьләр бездә күп, дәртле, эшләргә эшсәннәр. Шуңа авылыбызның киләсәге бик өметле. Ата-әсәләрнең хезмәтен, уңышын күреп үткән балалар үз yerендә улар эшен дәвам итәргә хыяллана. Хезмәт тәрбияһе әһәмиятһез калмай. Эше барның ашы бар дигәндәй, Хабаштар бер касан да юксызлыктан интекмәй. Любовь Хәйрварина күк булдыклы гүзәл заттар булганда, Хабаштар сыйфатлы азык-түлек, кәрәк-ярак менән тәэмин ителә. Кем удыртты аккайындар, ташлануы елдер алыстан, карт атаның улы, 2 улы булып, үскәнһегез нисек ярышлап. Басып торам, кабер эргәһендә, колагыма сагыла бер тавыш. Кудус, Кудус, мин рәхмәт, балаларым, һез кайдагыз ул? Кабер аша килә булһагыз. Һуң без монда бит Ходай дигән кебек шаулап куя шул сак кайындар, әйтерһең дә ата каберенә хәл белергә килгән уландар. Авылыбыз хур вакытында 67 өйне. Шунан киттеләр, 64 кеше алындылар. Шуларның 25-е әйләнеп кайтманы. Шаймурат
Хабаш авылының яшәү кимәле һиндерә. Авылга газ үткән, кышын юлдары кардан тазартыла. Һәр йортта каладагы кебек бөтә уңайлыктар булдырылган. Тырышып эшләй дә, күңелле итеп ял итә белә Хабаштар. Biz үҙебеҙ ошондай башҡорт тирмәләре эшләйбеҙ мына. Ҡул эштәре бәләкәй генә поймалар һәм үҙебеҙҙең башҡортобоҙҙоң йолаларын онотмаҫ өсөн һәр беребеҙҙең ошо ауылда үҙҙәренең ҡомартҡыһы итеп, үҙебеҙҙең ағастарыбыҙҙы, үҙебеҙҙең нәҫел-нәсәбәләребеҙҙе епләп, береһен дә онотмаҫ өсөн башҡортомдоң 7 ырыуын ошо кейеҙҙә баҫып, иҫтәлеккә, йәштәргә ҡалдырырға тырышабыҙ. Һәм дә беҙҙең Башҡортостаныбыҙҙы данлап 100 йыллығына Мәләүез мына Өфө ҡалаһының Мәләүезде ошо кейеҙҙә эшебеҙҙе кейеҙ эшендә күрһәтергә тырыштык. Башҡорт орнаменттары, башҡорт кейеҙендә ошо булған мына матур-матур тирмәләр, башҡорт тәбиғәтен, ошо үҙебеҙҙең Хабаш ауылын данлап, һәр ваҡытта ла үҙебеҙҙең көсөбөҙҙө башҡорт халҡының кәсебенә йәлеп итәбеҙ. Беҙҙең ауылыбыҙҙа бик күп мәҙәни саралар уҙғарыла. Ауыл байрамы, һабан туйҙарына йөрөйбөҙ. Һәр бер байрамда ололар да, кеселәр дә актив ҡатнаша, йырлайҙар, бейейҙәр. Ауылыбыҙҙа әүҙем дәртле халыҡ йәшәй. Ауыл клубына бик күп артистар концерт менән киләләр. Ауыл халҡы уларҙы дәртләндереп, матур итеп ҡаршылап, баштан алып аҙағына тиклем ҡул сабып ҡаршы ала. Артисттар инде дәртләнеп ауылыбыҙға яңынан килерҙәй булып ҡайтып китәләр. Беҙҙең ауылдың халҡы ҡунаҡсыл. Бына ошолай ҡунаҡлар килгәндә беҙ өҫтәлләр әҙерләп, мәҙәниәт эшселәренең ул ғөрөф ғәҙәтенә кергәндер инде. Беҙ ҡунаҡларҙы ошо бауырһаҡлар менән ҡаршы алабыҙ. Бына ошо бауырһаҡты бит инде беҙҙең милли башҡорт халҡының төп аҙығы бауырһаҡ. Бит инде бауырһаҡһыҙ бер ниндәй ҙә байрам үтмәй. Бауырһаҡ эргәһенә инде беҙҙең башҡорт халҡының бит инде бал менә бал. Ул балһыҙ ҙа булмай бер ниндәй ҙә ҡунаҡ ҡаршылау. Башҡорт халҡының милли ризығы ҡорот. Ҡоротто үҙегеҙ беләһегеҙ, ниндәй файҙалы икән. Уны халыҡ медицинаһында бит инде икенсе ножка тип йөрөтәләр. Шуның өсөн ҡорот ашағыҙ, ауырмаҫһығыҙ. Ҡоймаҡ. Башҡортларҙың тоже төп ризығы ҡоймаҡ. Ҡоймаҡһыҙ бер ниндәй ҙә байрамдар үтмәй. Хабаштарҙың үҙ ерен яратып, күтәренке рух, киләсәккә матур маҡсаттар ҡорап, бер-береһенә ярҙам итергә әҙер тороп йәшәүҙәре һоҡландыра. Тормош асылы ла кинәнеп, донъя көтә белеүҙә бит. Халыҡ матур йәшәһен өсөн тырыш хеҙмәт кәрәк. Тырыш хеҙмәт кәрәк. Йыбанырға ярамай. Йыбанма тип йәшәргә мин һәр ваҡыт әйтеп ҡалдырам. Иҫәнлек теләйем, һаулыҡ теләйем бөтәһенә лә.